tarsongkok masih tu ngapon dangi Roma kenek ni situ ngapon lai ngamalua bebita ngamalua wana maon na si ahon kenek ni si ahon situ ngapon dangi. Selamat pagi Por TV. Horas di hita salut na mejuo man kita kerina. Bodoh kabar nasihat dokan. Selamat datang di Parbelak Channel, channel humor kesayangan Anda. Jadi tolong ditonton sampai habis, like, dohot di sukrek. Oke guys, terpasu-pasu majol mana oloman sukrek Parbelak Channel. Jadi diingat tamu do situ ngap diceritanya lewat. Jadi situ ngapon nunga tamat sian sekolah. Jadi karejo mai mana, lau mai imana tu daerah Bali kedangi. Jadi karejo mai imana di sada peternakan baby. Merasa memang hulani do na cocok karejo lau tu situ ngapon. Jadi di sada tikidangi Roma majikan di siaon itu somang di situ ngapon. Roma itu sumangon ahame dokot tu situ ngapon. Tungap patarujo baby 20 ekor tu jabuni situ orang enak. Oh, alai dakku bawa tu jabuni situ orangi tulangin na situ ngapon dangi. Terang maho. On ma alamat na ali unang sampai mago dah. Ingat. On tu jabuni situ orang. Unang tu jabuni si manurung. Oke? Oke tulang ama mai dari situ ngapon dangi. Jadi lau mas situ ngapon dangi ipataroy mana mah 20 ekor baby dangi banak ni baby mah ni ngomma ibu ni mana mamar pikapon pinahan dangi. Jadi itu ngadelet dangi maredi mai mana ngamau si mana jolo manginum sedol joy narohana kan. Jadi maredi mai mana kurasa kurang komos pakucini ahon pintu ni mobilon dangi pintu ni pickup ni mobil di si ahon situ ngapon dangi. Jadi topu ma melua ma surya ka baby ni si ahon iduk somang di situ ngapon dangi bamar lari maon baby on lari masude. Wah, jadi tarsongkok mas situ ngapon dangi Roma kenek ni situ ngapon lai ngamalua bebita ngamalua wana maon na si ahon kenek ni si ahon situ ngapon dangi ro si ahon si situ ngapon ame dokon ni mana lok mai si toy mata bereng buano ni mulai na si ahon na kenek ni si ahon situ ngapon lau tu dia horo laki so na itadah laki jamu di situ morang dia udah alamat na. Usia hodo situ ngapon boy bacaha agak babyon. Jadi merasa orang gimana pulang mula sendiri udah nu baby so na ibu tuh laki alamat di situ orang dia udah alamat nerohana. Jadi adong ma sada kisah on kejadian on di pasar burung doon. Pasar burung. Jadi adong ma pertiga burung bidong nih ngomong. Pokoknya sudah jenis pirong aduhur burung hantu burung setan. Jadi adong mas ada hal dangi ibereng ma pertiga pirongon dangi ibereng ma adong sada pidong niamat tahun dangi maksudnya pidong yang guys niamat tahun kunang ternegatif kamu. Jadi boy marede ahon burung beo nih ngomma burung beo nih amat tau. Jadi aduh masa de pokoknya mantap mah nih ngomma basongon jol ma merede songon ima edeni pidongon dangi. Jadi Roma panawar bay sukun sadi harga nih pidongon songona jago marede ido lae
memang na jago do marede ngapi gahali ikut dohot kompetisi menyanyi. Kali mahali mau nakon inna inna napuna sa bidungon dagi. Jadi roy mana saya harga di online nak moloon bahira-hira 20 juta mau 20 juta harga main nak itu nape burung pemenangin nak itu teh. Jadi molo nion itu dulu saya dong saya ada pidong pas isapingi pidong nama redeng dangi molo on sedia molo i 50 juta doi lain boy marede horwa dan boy marede memang imana ele buasa kabe umargan na sobe marede daripada no marede na olo lai besure akelagu na ide hor pidongon burung bion omma penciptana. Jadi wajar lah nang mana nang marede ali oma penciptana. Jadi asih foto kamu dangi isa bulan ai muse dangi pasi saping ai adong isi sada pidong ali hola sada sayapna hola sada patna bapidong cacak maningom ma moloon sedia online na oh anggoi atararga di lain na olo sedia molo i hira-hira 100 juta do ilay ayah do layon ay narok no ritik-ritik ni layon namarende 20 juta penciptana 50 juta habis sobat barende habis on na caca ton dang isi sayap na dang isi patna sabola na baro do horo keistimewaan ni pidongon inna kan ase boto hamulai bena arga on pidongon dangi on ma produser ni halakon na dua. Jadi wajar lah umar gaon ala omma nang pedang adong sayap na sada dang adong pat na sada alay produser do mana produser ni halakon na dua mulu dang adong imana dia boy produksi halakon. Saya adong-adong kemudian